Hello, jotono no phung kaham. Good morning, everyone. To all my friends in Facebook and all our warriors, and jotono no blessed Sunday. Tini just koyekta point no twi ang just live video khaimani hai se. No jotono siwo chini Tripura hasteni laibuma abo miya Youth Tipra Federation, the youth organizations of Tipra Motha, Bubagrani yak bai swnamjak YTF ni miya Foundation Day. O Foundation Day o jotono hohom dodong kaham kwrwng khe palaiwi miya chwng pailai mankha. Phiyaba aboni sai swkang kwbangma borok rok confuse wngwi tongo je tamni bagwi tini YTF ni Foundation Day o tangwi mosun twiwi rally khai, kwbangma borok confuse, kwbangma borok rok swnghorkha ano tei kwbangma sahokha. Foundation Day o tamni bagwi mosun twi rally khaina nang, omo hai kwbangma rok borok swnghorkha. Ang bono just saka, khwna naising tongdi, khwna saimanai, it means tini naising tongkha khe norok beng clear khe saimanai hinwi saka. Puilano haino hai teisa ani joto, chini joto, chwng joto Bubagrani warriors rok, YTF rokno ang belated Foundation Day ni ani kha kaham chobani chibai yapharo. Chwng jotono kaham kwrwng khe jotono jani jani jaga pai manmani bagwi. And je chini joto warriors rokno ang belai kheno salute khaio je tini YTF tamo Bubagrani bisingtwi, Bubagrani yak bai swnamjak, je Bubagra chwngno YTF ni symbol rwmani, abo chwng jotono saimano, norok jotono sio je thangnai Bilonia hai jagao tabuk national, international o tabuk YTF ni bumung kajak. Abo jotono thansani tei palni bisingtwi se chwng mano hai se. Abo kebo particular ni bagwi manya. Tei chwng jotono saimano miya, coming back to the point, je miya YTF ni horjlai Tripura hao chwng sanai, abono chwngni kaisa slogan tongmani. A slogan ni twino miya YTF ni Foundation Day o chwng jotono homchang rally khailaio hai se. Why is that? To set an example, chwng je YTF rok is like a fire hai se. YTF is like a fire, the flames, abo kaisa example set khai rwkha, rwthung je Tripura o YTF rok hor hai khe bachaui horni khebo khamo tubu tungo, plus bo pohor bo rwo hai se. O tinta example no set khaiwi miya YTF ni foundation o homchang rally wngo. Kaisa hor, kaisa hwnkhe khe kutung, kaisa hwnkhe, tei kaisa hor, tei kaisa hwnkhe bo chwngno pohor rwo hai se. Horni khebo khamo, tubu tungo, plus pohor bo rwo hai se. Omo haino YTF rok miya kaisa example set wngthung hwnwi sara Tripura o joto ADC constituency o chini YTF ni homchang rally wngmani nukha hai se. Chwng amoni sinani dorkar, YTF rok tamni bagwi hochonda twilaiwi chwng tini abono rally no khai. Because YTF ni Bubagrani naisingmung ni bisingtwi YTF rok hor hai khe samung khai thangnai thinango, thwiyachak jora Bubagrano logi rwnai hwnwi hor hai kheno bachaui o Tripura hasteo chini manthai Greater Tipraland and for permanent solution of Tiprasa no twiwi YTF rok bwskango agokjak hwnwi chwng kaisa joto tong kosong tongnai Tripura ni joto lukurokno chwng kaisa phunugwi rwmani bagwi hai se. Kwbangma sao hor bai andolon khaimani to kaisa jekunu protest wngkhe se khaio. Bijaba jekunu mane jekunu na kunu kaisa bikhub andolon ba protest rally chima hwnwi hwnwi. But chini miya YTF ni Foundation Day o chwng YTF rok wngkha hor hai khe samung khai thangnai chini manthai soktini bagwi, chini Greater Tipraland permanent solution ni bagwi hwnwi chwng miya abo example set khaimani hai se. And kwbangma borok rok confuse, tamno confuse. It's omo tei confuse no tei kunu kok kwrwi hai se. Je jagao chini Bubagra chini logi tongo, chwng kunu YTF rok abono kuno din phano usulwi thangya hai se. Because why? YTF rok sob somoi no bubagrani samung khainani se. Chwng sob somoi bwskang agokjak. Karon tang hindi bubagra naio Tiprasa rok permanent solution, constitutional solution manthung hai se. Bubagrani bisingtwi je chini kwbangma sikla rok aswk khe opportunity rwjagwi tongo. Ang koinai sikla rokno bahaino, chini youth rokno bahaino, teibo bwskang agogwi phainani bagwi. Chwng sikla rok, chwng jotono hwnjago, in every society, youth is the backbone. Hwnkhe o backbone no nwng kaham khe uansugwi, abono nwng nini nangma jagao tlangwi thanani bagwi ang koio chini sikla rokno hai se. Jeta nwng nini phan, nini time je jora tong sini, bo samungo nwng rwnai, abono bo jaga phwnangnai, abo chwng youth rok bubagrano logi rwui thanani nangnai hai se. Karon chini bubagra sal brum brumno YTF no praise khai tongo, youths rokno praise khai sai tongo. Chwng o jagao a sujungno romwi narwk manya hwnkhe chwng youth tongwi bo kwrwi se khainai hai se. Aboni bagwi chwng YTF thwiyasak bubagrani logi tongnai, Greater Tipraland bubagrani bisingtwi chwng tubunai hai se. Sikla phan abo ang poito khaio, bisas khaio, norok chwng jotono bubagrani logi rwui chini naharmung Greater Tipraland abo chwng manai hwnwi ang uansuk hai se. And teibo hambai ma rwo, bisas khaiwi chini joto active district president, block presidents, central ni general secretary, norok jotono no ani kha kaham. Chwng khoroksa tei khoroksa miyani hai salo to jotono jani jani program busy, jani jani schedule program tongma bagwi malai lai maya phone kwrwng lai maya phone mano, but nukha jotono jani jani area o busy mani bisingtwi ang norokno bahaino jotono no kha kaham yapharwi. Chwng YTF rok bubagrani bisingtwi omo hai kheno ma tonglainai hwnwi ang nono kok kwcharo hai se. And not only that, to all the active warriors of YTF, to all the active warriors of Bubagra, chini Bubagra se sorbosresto. Bubagrano karwi tei kebo kwrwi hai se. Chwng jotono Bubagrani kokno naisingo, Bubagrani khorangno naharwi himo, Bubagrani twi dulmung bai chwng jekunu step khaiwi Bubagrano chwng logi rwnai hwnwi ongkhor phaima jagao biyang ya biyang wngyawi kisisa sak sak hamnani bagwi chawi, sak sak hamnani bagwi ba sak sak establish khainani bagwi hwnkhe YTF abo a platform ya hai se. YTF is a platform for not only politically but for socially hai se. Mi hai salo Ambassa o chini khoroksa Rangkhol community ni nok jotono sio, bobo tongmani. Chini kintu active warriors rok thangwi a jagao bono thangwi chubaikha. So all these things kwbangma nok tangjakha, nok kwbai rogo nok tangjakha. So amo hai YTF rok simi se khaimano hai se. All these things mane tei kwbangma, teibo kwbangma mane activities tongmani, abo chwng phusu phunuk liya hai se. Hospital o thangwi ba kwbangma nana rokom je, jekunu activities khaimani aborok to tongo no hai se. Because YTF is not only a political organization but also a social organization for Tiprasa hai se. Bubagra je chwngno message rwmani abono chwng forward khaio chini lukurokno, chini public no. Chwng public no tamni hindi chwng rwdi, hwnkhe se nwng mannai. Nwng je rwmani manwi, abo salsa kiphilwi phainai. Bahai khe kiphilwi phai, abo kebo siglak hai se. So, ang baino tini ang share khainani phaio chini YTF rokno specially. Chwng thansa tongwi Bubagrano logi ma rwnai. Because Bubagra se chini thinang. Bubagrani imangno mukthang khainani bagwi YTF rok logi rwdi santini. Chwng 100 ni bisingo 100% Bubagrano logi rwna hwnwi chini joto YTF warriors rokno ang kok kwcharmung. Kaisa haini hai norok jotono happy belated YTF Foundation Day. Chwng datino malai lainai, kok chap lainai, bwskango chini dopha no teibo kuchuk kanani bagwi chwng kok salainai. Abo jotoi jotono hambai. Bubagra long live, YTF long live, Tiprasa long live. Hambai.